Você já sentiu que algo maior observa, além do view do comum? Há uma ascenso silenciosa, chamado que desperta no escuro. A verdade espera por você. O que você chama de medo é só o eco do seu próprio poder, ainda desconhecido. Ascenda agora, sem pedir permissão. O que você chama de medo é só o eco do próprio silêncio, e é subida comica quando ele deixa de te definir. Você já sentiu o peso de mulher que neo pede licença? Isso neo é medo, é o chamado de sua própria grandeza. A senso do Intimidator neo é rugido, é o silêncio que ele deixa para trás. Você sente o peso, mas segue adiante. Você sente que algo o observa, mas não teme. A ascenso exige silencio. Confie no chamado que cresce dentro de você. O silencio que você sente é o pronuncio de algo maior. Nem tudo poder se anuncia, alguns, simplesmente, ascendem quando você finalmente ouve. Quando o silencio se torna desafio, você percebe que a verdadeira ascenso comica onde o medo se cala. Você sente o peso do que está por vir, e sabe que não pode mais recuar. A sua presença já muda tudo ao redor, silenciosamente. Você sente o peso do silêncio, mas é nele que a sua força desperta. Não tema a sombra, ela revela quem você realmente é, e ascende. Quando você encara o que te intimida, ele perde o poder. A ascenso neo a gritar, a silenciar o medo e subir, passo de cada vez, com calma. Quando o silencio pesa mais que qualquer grito, você entende que a verdade não precisa ser dita, apenas sentida. Você sente o peso de quem te observa, mas a verdadeira força nasce quando silencia o medo. E você sente esse chamado silencioso, algo maior que o medo. Não é força, é presença. O Intimidator ascende quando você aceita o próprio mistério. A senso do Intimidator comica quando você silencia o mundo lá fora. O medo vira porta, não muro. Você sente que algo maior te chama, uma força que silencia o medo. Não é poder sobre os outros, a domínio sobre si. A senso comica quando você encara a própria sombra, enfim, aceita o desafio. O silencio que precede grande mudança ao seu maior aliado. Não tema o que desperta dentro de você. O que você chama de medo é só o eco de sua própria grandeza chamando. Aceita o chamado, suba silencio. Você sente que algo o observa de onde ninguém enxerga. Esse peso silencioso não é medo, é sua própria ascenso. Aceite. Quando você encara o que te intimida, algo dentro de você se cala, e é nesse silencio que a força desperta. O silencio que você carrega não é fraqueza, é o degrau mais alto de sua própria montanha. Suba sem pressa, e o mundo inteiro observará. Você sente o peso do que ninguém vê, mas sabe que existe. O silencio não é vazio, é presença. Tudo se alinha quando você encara o que te intimida. E o Intimidator ascende, não pelo que domina, mas pelo que silencia dentro de si. Você sente esse chamado agora. Quando o silencio se cava diante de sua presença, você percebe que não há mais degraus para subir. O próprio medo se tornou seu trono, e é como a sua coroa invisível. Você sente o peso que ninguém vê, carregado silencio. Mas cada passo a seu ergue novo degrau. Sua história ainda não terminou. A senso do Intimidator comica quando você silencia o medo de fora e o chamado dentro de si. Nada ali te domina, apenas revela sua força. Quando o silencio se torna o último degrau, você descobre que a verdade não precisa de voz, apenas de coragem para encará-la. Você sente o peso do que ainda não compreende, e é nesse vazio que a verdade comica a respirar. Você já sentiu o peso da mulher que não pede permissão?
O silencio, antes de virar comando, e onde a sua verdade se ergueu. Você sente o peso do que está por vir, uma força silenciosa se erguendo. Neo tema o que desperta, apenas observo que ascende. Você sente o peso do silencio, a presença que ninguém ousa encarar. Massa ascenso neo exige força bruta, exige dominio. O silencio que antecede ascenso neo evasio, e presença. Você sente o peso da própria sombra se erguendo. Você sente o peso da presença que domina sem dizer uma palavra. Há uma força silenciosa que ascende quando o medo se acaba. Você sente o peso, mas não é assim. A força que chega quando o silencio te escuta. Deixo o medo quer. E você sente o peso de quemos a subir, a presença que neo pede licença. Neo é força bruta, é a quietude de quem já vençu por dentro. Quando você encara o que te intimida, algo dentro de você se reorganiza. Neo é sobre vencer, é sobre subir. O que você enfrenta neo é obstáculo, mas convite. Sua presença já muda o ambiente. Acedo peso, pois ela é a medida de sua ascenso. Quando o silencio se torna seu aliado, você percebe que a verdadeira força nunca precisa gritar. O que você julga ser sua força, é justamente o que te ensina a silenciar. Neo é sobre domina, a sobre compreender o peso do próprio passo. Você sente que algo o observa, sem nunca revelar o rosto. Essa presença silenciosa desperta medo antigo. Neo resista, pois a curiosidade é o seu guia. Quando você encara o que te intimida, algo dentro de você se reorganiza. O medo neo desaparece, e ela se torna o degrau que você precisa subir. E aquilo que você teme, na verdade, é o espelho de sua própria força esperando para ser reconhecido. Você sente o peso do que ninguém ousa encarar. A verdade neo grita, ela se será no silencio. E você, agora, está pronto para ouvir. O silencio que precede sua chegada já é a resposta. Você neo busca atenção, você a torna desnecessária. E quando tudo se cala, você finalmente ascende. Quando você encara o medo que te observa, ele perde força. Sua ascenso comica no silencio, na certeza de quem você se torna. Você sente o peso do que ninguém ousa encarar, e ainda assim, há chamado ali. A verdade neo grita, ela espera. Quando o silencio vira escudo, é sinal de que algo desperta. Você sente o peso de verdade se formando. Neo tema o que se eleva dentro de você. Ascenso comica quando você para de se esconder. Quando o medo se instala diante de você, lembra, ele também sente o seu silencio. A força neo grita, ela simplesmente permanece. Você sente o peso do que ainda neo veio, uma força silenciosa te chamando. Cada passo seu já é parte desse ascenso, e o medo se torna apenas o eco de degrau acima. Você sente o peso da própria presença, como o mundo inteiro se calasse diante do seu passo. Mas o ascenso neo é sobre domina os outros, sobre silenciar o medo dentro de você. Você sente, então, que o silencio é o seu reda neo evasio, mas uma presença que observa cada passo seu, aguardando o momento exato de sua entrega final. Você sente o peso daquilo que neo pode explicar, mas que te chama. Cada passo é eco do silencio. A verdade, escondida, espera por você. Você sente o peso de reputaco antes mesmo de encontrá-la, neo sente? O silencio que antecede nome tem voz própria. EASUA, será que já ecoa nos corredores do impossível? O silencio que antecede grande subida neo evasio, é preenchimento. Você sente o peso de cada passo, uma força que desperta. Você sente o chamado, algo antigo e imenso dentro de você.
Neo tema asombra, ela ao caminho para a sua propria ascenso. E você sente que algo o observa nas sombras do que ainda não entende, talvez a verdade nunca seja o que parece. Quando o silencio se torna manto, você percebe que a força não grita, ela simplesmente ascende em você. Você sente o peso de sua própria presença, imóvel. Não há ruído, apenas a certeza silenciosa de quem já não precisa provar nada. O silencio que antecede grande subida é o momento mais honesto de jornada, e você já o conhece de cor você sente, na pele, o chamado silencioso para subir. Não é sobre vencer, mas sobre abandonar quem te limita. Você sente, no silencio, o peso de tudo que escolheu carregar. Mas nessa subida, sozinho, que a sua força encontra o próprio nome. O silencio que precede a ascenso não pede permissão. Você sente o peso invisível, mas nele que encontra seu impulso. Quando o silencio aperta, você percebe que a verdade não grita, ela sussurra nos detalhes que escolheu ignorar. Você sente essa presença, esse peso no ar, e sabe que algo mudou para sempre em você, agora. O silencio que antecede queda é apenas o caminho de sua ascenso. Você não domina os outros, apenas esse mesmo. Sinta isso. E você percebe que o silencio também é uma presença, uma força que aguarda sua decisão. Você sente que algo miro chama, uma presença que sussurra entre o view do conhecido. Neo tema, a ascenso é silenciosa e inevitável. O silencio que precede a ascenso neo evasio, é convite. Você sente o peso antes do salto, a dúvida virando certeza. Você sente o peso do silencio que antecede a mudança, e sabe que neo há retorno quando a chama desperta. Antes de impor sua presença, você precisa silenciar o mundo ao redor. A verdadeira ascenso não pede permissão, ela apenas se torna inevitável. E quando o que você temia se cala, percebe que a força veio de dentro, silenciosa e sem pressa. O silencio dentro de você não evasio, é portal. Cada desafio, degrau. Você não soube, você se revela. Você sente o peso do que escolheu carregar, mas é isso que te eleva. Você sente o peso do próprio nome, e cada passo ecoa como desafio ao destino. E o que era temer se torna silencio, pois você percebe que a altura nunca foi o desafio, apenas o caminho de sua própria ascenso. Você sente que algo o chama, chamado que não pode ignorar. Neo tema, pois sua verdadeira força desperta agora. Cada desafio, a força não surge do grito, mas do silencio. Você já sente a pressão, porém, a eleva que o exige calma. Ascenso de quem intimida neo caminho no grito, mas no silencio que você aprende a habitar. E enteo, o mundo escuta. Você sente o peso do silencio antes de mudança. A cada passo, o medo se desfaz. Há uma força antiga despertando em você, calma e inevitável. Você sente a pressão ao seu redor, mas ela não te quebra. Cada desafio é degrau invisível. Siga silencio, pois sua força cresce onde ninguém vê. A verdade que o medo se cava diante de quem escolhe encará-lo. Você não busca permissão, você desperta o que já existe dentro de si. Você sente que há algo além do medo, uma força silenciosa te guiando. Talvez a ascenso seja aceder o que sempre foi seu. E quando o silencio se torna mais alto que o medo, você percebe que a ascenso não é grito, mas uma escala calma. O que você acha que sente quando o medo que te observava agora se cava? Você apenas ascende. Você já sente que algo miro chama, sem que pudesse explicar? Talvez seja a hora de ascender. Você sente o peso dessa presença, uma força que não pede licença. É a ascenso do Intimidator, e você está diante do inevitável.
O silencio dentro de você e o trono. Suba sem pressa, pois a verdadeira força neo precisa gritar para ser ouvida. Você sente o peso do que ninguém alça encarar, e ainda assim, ali que a sua força desperta, silenciosamente. Ascenso do Intimidator comica em silencio, quando você percebe que o medo não é uma parede, mas portal. Atravesso com calma, e o que te persegue se torna sua própria sombra. A quiet force rises, not with noise, but with the weight of certainty. Você sente essa presença? Ela não pede permissão, apenas ocupa o espaço. Você sente o peso da própria sombra, mas nela que a sua força desperta. Não tema o silencio, ele guarda o próximo degrau. Você sente o peso da sombra que o segue, mas o descenso não pede permissão. Ela exige silencio, corrigem o passo que você sempre adiu. Quando o silencio se torna seu maior aliado, você percebe que a verdadeira força nunca precisa gritar. Ascenso comica quando você aceita o desconhecido. Você sente que há algo além do que suas alhas alcançam, uma presença que o observa do silencio. Essa força, que sempre foi sua, finalmente desperta. E você sente, agora, o peso silencioso dessa ascenso. Cada passo é seu eco inovação, chamando respostas que sua coragem encontra. O que você chama de medo é apenas a sombra do seu próprio poder ainda não reconhecido. Você já sentiu peso que ninguém vê, mas que te ergue? Toda sombra carrega uma força silenciosa, esperando o momento exato de se revelar. Quando o silencio se torna seu campo de batalha, você não recua, você ascende. Cada desafio é apenas degrau para a sua verdadeira força. Você sente o peso silencioso que antecede o inevitável, uma presença que não pede permissão para existir. A ascenso não é ruidosa, é a certeza calma de quem já atravessou o medo. Você sente o peso mudando de lugar, como o medo veraz tchau. Cada passo agora é escala, não fuga. Você sente o peso silencioso daquilo que se aproxima, como o ar pedis permissão antes de tocar você. A curiosidade desperta, e a verdade se revela. Você sente o peso do que está por vir, uma presença que silencia tudo ao redor, e sabe que não há mais como recuar. Você sente que há algo te observando, silencio que pesa. O que era medo agora vira força. Cada passo é seu eco além do que se vê. Ascenso comica quando você aceita o que nunca entendo. E quando o silencio grita mais alto que o medo, você percebe que a intimidação era apenas uma sombra de sua própria grandeza, esperando para ser erguida. O silencio que precede sua chegada já conta a história. Você sente o peso de nome que ecoa, mas ainda não entendo porquê. Tudo se alinha, agora, para revelar o que sempre esteve diante dos seus olhos. Você sente que algo se move por trás do silencio, uma presença que não pede licença. Não tema o que ascende, apenas observa o que desperta dentro de você. Você sente o peso do silencio antes de queda, e sabe que algo maior se aproxima. Não tema o que cresce dentro de você. Você sente o peso da sombra que o persegue, mas ela não é sua preseo. Cada medo encarado vira degrau, cada dúvida, impulso. Suba, pois a coragem já habita em você. Você sente o peso daquilo que ninguém alça enfrentar, mas é exatamente aí que a sua ascenso comica, silenciosa e inevitável. O que você tem no outro é, na verdade, o seu próprio poder adormecido. E ele apenas mostra o caminho que você precisa usar. Ascenda além do que te limita, o silencio guarda a força que você procura, e a verdadeira coragem nasce quando você enfrenta o próprio abismo. Você sente que há algo maior te chamando, passo além do medo. Não é poder, é presença. Ascenda sem pressa.
Você sente algo a se erguer dentro de essa uma presença que neo pede licença. Neo a força bruta, a silencio. A cada passo, o mundo parece reconhecer seu peso. A senso do intimidator neo a ruidosa, a silenciosa. Você apenas sente o peso de quem já neo tem mais a própria sombra. Você sente o peso do silencio antes de queda. A senso neo a ruidosa, e uma escala silenciosa que ecoa. E você sente que algo o observa, neo do lado de fora, mas dentro, esperando que você finalmente os chamar por ele. Você sente que há algo maior te chamando, chamado silencioso que neo pode ignorar. A senso neo a destino, a déspota. Você sente o peso do que ninguém mais encarar, a presença que cresce no silencio. Subir a aceder o medo, e transforma-lo em derico. O silencio neo é vazio, o eco do que você escolheu enfrentar. Subir exige dixer o chau que conhece, sem olhar para trás. Você já é o que veio se tornar. Você se torna aquilo que enfrenta. O silencio antes de tempestade é apenas a sua respiração se preparando. Neo tema a ascenso, tema ficar onde nasce para amor. O próximo degrau já foi construído dentro de você. Você já sentiu que algo dentro de você desperta, sem aviso? Talvez seja a hora de encarar o que te intimida. Neo tema, apenas observe. O silencio que antecede a verdade é o mais alto dos camados. Você, que escuta, já sente o peso de ascenso. Quando você encara o silencio por tempo suficiente, ele comienza a responder. E nesse eco, o seu medo revela o caminho. Você sente o peso daquilo que enfrenta, mas a força que busca já mora em você. Neo é sobre vencer o medo, a sobre atravessá-lo. Você sente que algo muda, chamado silencioso, uma força que desperta. Neo tema, apenas permita. Você sente que algo em você desperta, uma força que sempre esteve ali, silenciosa. Neo tema essa grandeza, ela é seu chamado. Você sente o peso do que ninguém alça encarar. Essa presença neo se anuncia, ela simplesmente se torna. E agora, você neo é mais o mesmo. Você sente, no silencio, que algo maior te observa. Neo tema, isso é apenas o caminho de sua própria ascenso. A ascenso do intimidator neo é grito, mas silencio que se impõe. Você sente o peso antes de ouvir o nome. Você sente o peso do que neo foi dito, da força que cresce em silencio. Neo tema a sombra, ela é o degrau para o que você está prestes a se tornar. Você sente o peso do que ninguém alça encarar, mas é que sua força desperta. Você sente o peso do silencio antes de grande subida, neo é? Cada degrau é desafio que o mundo chama de impossível. O silencio que te intimida é apenas o eco do que ainda neo descobriste. Ha sido chamado, sua ascenso comica na escuta. Ascenso do intimidator neo comica no grito, mas no silencio que antecede o medo. Você sente o peso antes de ver a sombra. Toda força que te intimida já foi, dia, apenas sussurro. Silencio medo, escute o proprio chamado. Ascenso comica dentro de você. Você sente que algo te observa, chamado silencioso vindo do desconhecido. Preste atenção, pois a resposta está mais perto do que imagina. Você sente o peso do silencio antes de queda, neo é? Tudo se cala quando o impossível desperta em você. Você sente que algo maior te chama, peso que so cresce no silencio. Neo tema o que desperta agora. Você já sentiu, no silencio, uma presença maior te observando? Talvez seja o chamado para subir. O que você domina nunca foi seu, apenas passou por você.
A verdadera ascenso comica cuando o silencio fala mais alto. Paris que o mundo se cava diante de quem neo tema propria sombra, e você sente esse chamado agora. Você sente que ha algo além de porta, chamado que neo explica. A subida comica quando você aceita o peso. O que você tem, na verdade, já vive dentro de você. Quando encara a sombra, ela perde o peso. A ascenso neo e subir, a silenciar o medo e seguir. Você sente o peso do que ninguém ousa encarar, cada passo é amigo, e a verdade comica a susurrar esse nome. Você sente o peso do que neo voidedo, e ainda assim, a verdade se ergue silenciosa diante de você. Você pode sentir o peso dessa presença, uma força silenciosa que o chama para além do medo. Neo resiste a o que desperta dentro de você. E o silencio se torna seu eco. Você neo domina o medo, você o entende, e isso basta. Você sente que ha algo maior te chamando, propósito silencioso. A verdadera ascenso neo e conquistar, a reconhecer seu proprio poder. Você sente o peso do silencio antes de queda, e sabe que algo maior está prestes a despertar dentro de você. Você sente o peso do silencio antes de mudança, uma força que se ergue em você, inevitável e calma. Você sente o peso de algo antigo se erguendo, uma presença que silencia o ruído. Neo tema, pois sua propria elevação comica quando encara o que sempre o observo. Você sente o peso de nome que ecoa antes de você chegar, e entende que o silencio também é uma forma de comando. A ascenso do Intimidator neo é sobre força bruta, mas sobre o silencio que ele carrega. Você sente o peso antes de ver a sombra. Você sente o peso de quem veio antes, mas a verdadera ascenso comica quando silencia o medo. Olha para dentro, e encontra a força que ninguém vê. O silencio que precede a verdade é o mais poderoso dos camados. Você sente, ali dentro, o peso de algo maior te guiando. E o que era uma sombra tornou-se presença, o que era medo, agora inspira. Você sente o peso de propria ascenso. Imagina o momento exato em que tudo se transforma diante de você, sem aviso. A curiosidade desperta, e você percebe que a ascenso comica dentro do seu proprio silencio. Você sente o peso do que se aproxima, mas neo recua. Algo antigo desperta em você, agora. O silencio que vem antes de queda é sempre o mais alto. Você sente, mas ainda neo entende. Você sente que algo dentro de você desperta, uma força antiga, silenciosa e inevitável. Quando você encara o que te intimida, percebe que o medo era apenas a sombra do seu proprio poder despertando. Você sente o peso do silencio antes de queda, mas é nele que sua ascenso encontra espaço para respirar. Você sente o peso do que está por vir, mas neo recua. Ascenso exige silencio, coragem e fé no invisível. Quando você encara o que te intimida, percebe que o medo era apenas eco distante de sua própria grandeza. E você sente, agora, o peso do silencio antes de ascenso, cada passo ecoa dentro de você, chamando algo maior. Você sente o peso do que ainda neo venço, mas é ele que te empurra para cima. O silencio antes de ascenso é o seu maior aliado. Quando o silencio se torna a maior amiga, você percebe que a verdadeira ascenso, a sua, comica exatamente onde o medo se cala. E o silencio que precede a queda se torna seu altar. Você neo enfrenta o medo, você o observa se curvar, peca por peca. Você sente que há algo maior te chamando, chamado silencioso. Cada passo seu já é o início dessa subida inevitável. Você sente o peso do silencio antes de queda, neoe? Há algo te observando, e a verdade comica a emergir agora. E a verdade, por mais dura que seja, sempre encontra caminho a você. Neo tema o que desperta, apenas observe.
Você sente, no silencio, que algo imenso se aproxima, a curiosidade desperta, e o medo verichave. Você sente o peso do titulo, mas a ascenso neo pede permissão, ela apenas acontece, silenciosa e inevitável. Você sente que algo o observa nas sombras, uma presença que sussurra esse nome. Neo tema, pois é a sua própria ascenso chamando. Você já sente que algo o observa, além do viu? A verdade se esconde nos silencios, esperando a sua coragem para finalmente despertar. Antes do silencio final, há mestalo. Você sente o peso do que se aproxima, sem nome, sem rosto. A curiosidade é o eco que guia você. A verdade que o medo é só uma sombra que você projeta. Encaro de frente, e ele se desfaz. Você sente o peso do que está por vir, mas não recua. Sua presença já mudou o ambiente.